Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol ar fore hyfryd. Wy'n gweld mae rhai o'r gynulleidfa arferol yn rhedeg y marathon y bore yma, ond wy'n gweld bod chi, bobl da sydd ddim yn rhedeg y marathon, wedi cyrraedd. Hyfryd i weld chi. Lovely to see you all, and those who are joining us hopefully on Facebook. We did have a slight problem this morning with a Wi-Fi connection. So I'm saying good morning to all, hoping that they are able to see and hear us. And boed hynny fel y bo. Fe unwn ni gyda'n gilydd felly i ganu ein hemyn agoriadol. 197, 197. Molwn di o Dduw ein tadau uchel wyl o foliant yw, awn ni mewn i'th byrth a diolch ac offrymwn ebyrth byw. Cofiwn waith dy ddwylo arnom, a thamddiffyn dros ein gwlad, tithau o'th breswylfa sanctaidd, gwel a derbyn ein mawrhad. 197. Dwi'n troi at yr Hen Destament ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma. We turn to the Old Testament, to the book of the prophet Isaiah for our reading this morning. The first chapter of Isaiah, and if you're following in the English Bibles in your pews, I'm on page 686. 686. The first chapter of Isaiah, and starting to read at verse 11. Verse 11 of the first chapter of Isaiah. Ac os ych chi am ddilyn yn y Gymraeg, dwi ar dudalen 119. Sorry, 619. 619. Adnod 11. Beth i mi yw eich aml aberthau, medd yr Arglwydd. Cefais syrffed ar boeth offrwm, o hyrddod a braster anifeiliaid. Ni chaf bleser o waed bustych nac o ŵyn na bychod. Pan ddewch i ymddangos o'm blaen, pwy sy'n gofyn hyn gennych, sef mathru fy nghynteddau? Peidiwch â chyflwyno ragor o offrymau ofer. Y mae arogl darth yn ffiaidd i mi. Gŵyl y newydd loer, sabothau a galw cymanfa, ni allaf oddef drygioni a chynulliad sanctaidd. Y mae'n gas gan f'enaid eich newydd loerau a'ch gwyliau sefydlog. Aethant yn faich arnaf, a blinais eu dwyn. Pan ledwch eich dwylo mewn gweddi, tro fy llygaid ymaith. Er i chwi amlhau eich ymbil, ni fynnaf wrando arnoch. Y mae eich dwylo'n llawn gwaed. Ymolchwch, ymlanhewch, ewch a'ch gweithredoedd drwg o'm golwg. Peidiwch â gwneud drwg, dysgwch wneud daioni. Ceisiwch farn a chibwch gam y gorthrymedig, amddiffynnwch yr amddifad a chymerwch blaid y weddw. Yn awr, yntau, ymresymwn â'n gilydd, medd yr Arglwydd. Pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cyn wyned â'r eira. Pe baent cyn goched â phorffor, fe ânt fel gwlân. Os bodlonwch i ufuddhau, cewch fwyta o ddaioni'r tir. Ond os gwrthodwch a gwrthryfela, fe'ch ysir â chleddyf. Genau'r Arglwydd a'i llefarodd. Ychwaneged Duw ei fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Felly, fe einwn ni i ganu unwaith eto yr ail emyn, 76, 76. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, neshau at Dduw sydd dda i mi. 76. Nesau at Dduw sydd dda Ac yn sŵn y geiriau yna, nesau at Dduw sydd dda i mi. To come close to God is good for me, and that's what we do now as we join together in prayer. Cydweddïwn gyda'n gilydd. Arglwydd ein Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, ti yr anweledig un, ond er ein bod ni yn methu dy weld di fel petai gyda'n llyged dynol, i ni yn dy deimlo di yn agos ac yn agos atom ni, a teimlo dy bresenoldeb sanctaidd yn ein cynnal a'n cadw ni. A dyna yw ein gweddi ni, unwaith eto y bore yma, ar i ni deimlo dy bresenoldeb yn cyffwrdd â ni, ac yn ein trawsnewid ni, trwy nerth a phŵer yr Ysbryd Glân y bore yma. We thank you once more this morning for planting the desire within our hearts to seek you this morning in worship and in prayer. Your love has taught us how to love, and your goodness has created even the little of goodness which we find in ourselves. Draw us near to you now that we may feel your divine presence once more in our hearts and in our minds and in our souls, lifting us from all the mundane things of this world and earthly things, uwch holl bethau gwael y llawr. I ni'n diolch i ti ac yn bendithio dy enw di am gael cyfarfod yn y lle arbennig hwn. A diolch i ti bod yma di Dduw a phorth i'r nefoedd. Ac i ni'n gweddio ar i ti ein harwain ni, gyfarwyddo ein meddyliau ni yn awr i ganolbwyntio arna ti. Mae ein meddyliau ni yn gallu crwydro i bobman yn aml, hyd yn oed mewn oedfa. O hoelia meddwl ddydd a nos, meddai Williams yn un o'i emynau, o hoelia meddwl ddydd a nos crwydredig wrth dy nefol gros, a phlanna fy ysbryd yn y tir sy'n llifo o lawenydd pur. Lord God, we thank you for the fellowship which we share and enjoy in this church, for all it offers and for all it means to us. In all the ways it enriches our lives. But above all, as in every service, we thank you for the greatest gift of all in your Son, Jesus Christ. We don't claim to be perfect as a family of faith. Indeed, we are very, very aware of our weaknesses and shortcomings as individuals and as a church. But in and through your love toward us now in Christ, we strive at least to be one, to be one in faith. Bind us together, Lord. Bind us together with cords that cannot be broken. Dyna yw ein gweddi ni y bore yma. A gweddiwn hefyd yn arbennig fel ym mhob oedfa am y rhai hynny a garai fod yma yn bresennol. A rhai hynny o deulu ffydd yn perthyn i'r lle hwn sydd yn wael ar hyn o bryd. Rhai yn ysbyty wrth bod ni yn siarad yn awr. Bydd gyda nhw. A rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi. A rhai sy'n galaru. Mae galar yn llethu rhywrai bob awr o bob dydd. A rhai sy'n anobeithio falle o dan faich gofidiau'r byd hwn. Bydd gyda nhw a'r lleoedd hynny sydd yn amlwg yn ein meddyliau ni yn llawn trais ac ymladd ar hyn o bryd yn ein byd ni. Dyro nerth a ffydd i bawb y bore yma sydd yn fyr o'n breintiau ni. Ac i bawb i sylweddoli bod yna gyfleoedd newydd, cyfleoedd newydd yn cynnig i hunan i ni bob dydd yng Nghrist. Gwawr wedi hirnos, meddai'r emyn. Cân wedi loes, nerth wedi llesgedd ac yna coron ar ôl croes. We ask you to lead us in our service this morning, to enlighten our minds and to enlighten our spirits, that we may move and work and serve you through the help of the Holy Spirit, leading us in truth and into the life which is to be found in you and in your Son Jesus. Bydd gyda ni nawr felly, derbyn ni, wedi maddau pob diffyg a bai a weli ynom, a mae'n bod yn dod yn awr ac yn gofyn y cyfan oll, yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara dyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Good morning, and it's lovely to see quite a few of you. I just didn't think so many would be able to reach here due to the marathon, as Rob was saying. But good to see you. Croeso cynnes i chi gyd, ac gobeithio gewch bob bendith o wrando y bore yma. Ac hefyd mae hynny i'r rhai sydd yn gallu gwrando arni o gartre. Gobeithio gewch chi hefyd bendith o wrando fewn. Ers y tro diwetha oedd yn gweinidog yma, da ni wedi cael newydd hyfryd o glywed y bod wedi cael ei ethol yn is-lywydd undeb yr anniben, y bedyddwyr, sori, ddim yr annibynwyr, sorry, Rob. Mae wedi cael dwy sydd efo fi wan. Sorry, biased, yeah. Sorry, y bedyddwyr. Ac ni'n llongyfarch yn fawr iawn. Mae'n anrhydedd mawr, a dwi fel eglwys yn ddigon siŵr y byddwn ni yn ei gefnogi ef. I was just saying, Rob has, well, been made Vice President of the Welsh Baptist Union. He will be taking his official responsibilities in June 2005, four, and then he'll be president in 2005. And I'm sure you're all delighted to hear that news, and it's a great honour, and we will, as a church, be very supportive of you, Rob, in in your tough year ahead. And as Denzel John, Parchedig Denzel John said last year, I'm sure he will be fantastic at doing it. He's been leading us and inspiring us, and I'm sure he will be doing the same in his role. Our minister will be here for the 4:30 discussion group and the evening service here. There will be a communion service here at 6 o'clock this evening. Hefyd, pan da ni'n sôn am llongyfarchiadau Manon, mae'n hyfryd clywed am llwyddiant y côr bythefnos yn ôl erbyn hyn, achos mae'n amryw o'r rhai o'r côr yma. Llongyfarchiadau i chi ma, a, yn y, yr ŵyl ban Geltaidd yn Iwerddon bythefnos yn ôl, a cael cyntaf ac ail yn gwahanol gorau gwych. Hyfryd clywed am y llwyddiant. Yn y wythnos i ddod, y drefn arferol, felly ganol dydd, ganol wythnos ar ddydd Mercher, oedfa fer. Just saying on Wednesday, short service on midday, on Wednesday followed by fellowship. Do come along, it's open to everybody. Then next Sunday, our minister will be here leading services. Usual pattern of services. However, we have Côr Bro Nest are back with us. Felly, ni'n hefyd cael croesawu yn ôl Côr Merched Bro Nest Aberteifi. And they will actually be taking the leading part in that service. Couple of dates for the calendar. 4th of May, fydd y gymdeithas nesaf ar pnawn Sadwrn yn cwmni Ifor ap Glyn, ac fydd e'n siarad amdani farddoniaeth ac i fywyd fel un o gyn Cymru Llundain. So felly, Ifor ap Glyn on the 4th of May. Hefyd, Beth and Thomas were just saying their wedding's coming up soon, and it will be here on the 11th of May, and a warm welcome for anybody to turn in to listen to the service and be a part of the service, and that's on at 2 p.m. in about 3, 4 weeks now, so that's coming up quite soon. So, and it's lovely to be able to have you here this morning. Please cofiwch dod lawr am paned o de ar ôl diwedd yr oedfa, a nawr ddown o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Ein rhoddion a ddagwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn pan gasonodd stôr. Yn llawen a gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Wel, diolch i Marian am sôn am yr is-lywyddiaeth ac yr arswydus swydd sydd o mlaen ni. Pan dwi'n meddwl am rheini sydd wedi bod yn lywyddion, dwi'n credu mod i'n hollol anheilwng, ond beth bynnag am hynny. And of course, perhaps the Freudian slip to say, Undeb yr Annibynwyr, we are one church, of course, in all intents and purposes. And we couldn't just do it, Castle Street, only the Bedyddwyr, and we'll be doing it together. And I'm sure that it might well be leading the way. You never know. As I say, in all intents and purposes, it'll be an undeb with the Bedyddwyr and Annibynwyr together. Da'i gilydd. Felly, pwy a ŵyr? Falle yn y dyfodol, gewn ni'r undeb ar y cyd bob blwyddyn. Wy'n gwybod? Gewn ni weld. Beth bynnag am hynny. Diolch yn fawr. A dim ond i danlinellu hefyd pawb sydd ar gael, dewch i gefnogi Côr Bro Nest o Aberteifi y Sul nesaf. The conductor of Côr Bro Nest is Margaret Daniels, the sister of Dic Jones, y prifardd a'r archdderwydd Dic Jones, diweddar Dic Jones. And I believe they have been with us before, I think, a few years ago. And I have a relatively easy shift next Sunday morning, because I'll obviously welcome them and then hand over the whole service to them. And Gret Evans, who a lot of you know as well, Iestyn Evans, the organist at Spanish Place. Gret will be giving a talk, a meditation, as well in the middle of their service. So please come along and support Côr Bro Nest sy'n dod yr holl ffordd o Aberteifi ato ni penwythnos nesaf. Felly, fe unwn ni nawr i ganu yr emyn nesaf, sef 545, 545. Dyrchafodd Crist o waelod bedd goruwch y nefoedd wen, lle'r eistedd ar orseddfainc hedd a'i goron ar ei ben. Boed peraroglau enw drud yn llenwi daear lawr, a chladder enwau'r byd i gyd yn enw Iesu mawr. 5, 4, 5. Geiriau o lyfr y proffwyd Eseia ar eich cyfer chi y bore yma, rai am wn i, rai o eiriau mwyaf godidog yn y Beibl i gyd. Pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cyn wyned ar eira. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Dear me, what great and comforting words, I'm sure, to all of us this morning and indeed every day of our lives. That no matter how far we've strayed away from God, as it were, however deep we've sunk into despair and sinfulness, as the word says, there is a way, there is a way, there's a means prepared for us in order to have all our transgressions taken away. Yr ysgarlad fel eira a'r porffor fel gwlân, fel mae'r adnod yn mynd mlaen i ddweud. The crimson shall become wool. Now, not that that means that you can do whatever you like and behave in whichever way you wish and get away with it. Na. Nid rhyw drwydded i bechu yw geiriau fel yna. A chi'mod, there are many differing facets of God's character laid out, especially in the Old Testament. We hear of a vengeful and a punishing God in some places, don't we? But we see in his essence, God is a reasonable God. "Come, let us reason together." That's how this verse starts. Ymresymwn â'n gilydd. Hynny yw, dyw e ddim yn gwthio ei hunan ar neb, nag yw e? He never forces anything down anyone's throat, as the saying goes. Mae'n siarad â ni, mae'n ymddiddan â ni, mae'n ymresymu, mae'n cynghori ni. Ond wrth gwrs mae'n gadael y penderfyniad terfynol i ni yn bersonol. 'Na'r peth. He always leaves the final decision to us as to whether we'll follow him and accept him and trust him or not. And I think he's simply saying in this text from Isaiah, "I want to sit down and talk things over with you. And I promise you that if you'll put your trust in me, I'll wash away all your sins and transgressions." A chi'mod beth, os y'n ni'n resymol ac yn gall, dwi'n credu byddwn ni yn gwrando arno fe y bore yma ac yn gwneud yr un peth. Listen to him this morning. Listen to him with your sense and intellect. And I think we should all do the right thing as well. Felly, beth yn union mae Duw yn dweud wrthon ni yn y geiriau yma? I think the first thing he says, and my first point to you this morning, through these words, is that you must realize in plain and simple language that you're a sinner. Now, there was an old lady with us in Aberystwyth, in Bethel, Baker Street, and whenever we had a minister, oh, on about sin, all that, he said, "I know I'm a sinner, but I don't need to be reminded of it." Well, I would argue that we do need to be reminded. We do need to be reminded of it now and again. And here's the way Paul puts it in his letter to the church in Rome. All have sinned. Pob un o'n ni. A ni'n gwybod ni, pob un, all have sinned and come short of the glory of God. That's the thing. Come short of the glory of God. Ac mewn man arall yn Eseia, ni'n darllen y geiriau cyfarwydd yma, ni, na ni oll y grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun. All we like sheep have gone astray. Now, I'm sure we'd all agree with that. But God isn't merely saying that we've done some things wrong. We all agree with that. But he's also saying that we're sinful in our nature, in our character. Yn ein hesgyrn ni, y mêr ein natur ni a'n cymeriad ni. Now, some people would disagree and say, "Rubbish, rubbish. How can we be born sinful?" But I tell you one thing, not that I'm a parent, and I've mentioned this before in other sermons, you leave a child to grow up without instilling and teaching right or wrong to begin with, and you'll soon see what natural tendencies will come to the forefront, I'm sure. Selfishness, jealousy, greed, revenge. A maen nhw gyd yna, yno ni, yndyn nhw, yn berwi dan yr wyneb. Mae rhaid i ni gadw nhw dan reolaeth yn aml. And you notice that God says that we've gone astray, we've all gone astray like sheep. Not like dogs or cats, but like sheep. Because dogs and cats, more often than not, can find their own way home, can't they? You hear sometimes of cats, perhaps after years, will turn up. They found their way home. Do you know, I got a friend in Wales. He'd lost two Jack Russell Terriers. Only last week, the week before last. Thought they'd gone forever. They're all looking all day. One came back about 5, 6 o'clock, and in a few hours, the second one came back. Yeah? Mae cwn a chathod yn gallu ffindo i ffordd yn aml. But you know, when a sheep goes astray, when a sheep goes astray, you've got to go after it. You've got to go and look for it and bring it back home. Gofynnwch i unrhyw ffarmwr defaid yng Nghymru neu'n unman arall. Mae defed yr un peth ym mhobman. Maen nhw'n crwydro. Maen nhw'n mynd off. And so Jesus, the great shepherd, came to earth, bugail mawr y defaid. He came looking for his sheep that he might save them and bring them home. A bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, meddai David Charles Gyfyrddin yn un o emynau mawr, i geisio ei braidd drwy'r erchyll anial mawr, a'i fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy dialwyd arno fe. Do you know, it's only when a person is drowning that they realize that they need a rescuer. It's only when a person is sick that they realize that they need a doctor. And it's only when a person knows that they've fallen short of the mark in plain and simple old speak, a sinner, that they realize that they need a saviour. A'r ail beth mae Duw yn dweud wrthon ni drwy geiriau yma yw hyn. "Rwy'n dy garu di." "I love you." That's the second thing God says. "I love you." You might well ask, "Well, how can this be? How can this be possible if I'm a sinner?" You've just said that I'm a sinner. And this holy and righteous God who hates sin, and how can he possibly love me? Achos yn sicr, dwi ddim yn caru'r bobl hynny sydd yn gallu bod yn gas ac yn dweud pethau cas amdano i. Ddim yn naturiol beth bynnag. Dyw e ddim yn dod yn naturiol i garu y bobl hynny sydd yn gas wrthoch chi. But may I say this morning, so in a very, very simplistic way, but in a sincere way, that's why he's God. That's why he's God. He can do what I can't do. And in his power and strength, we can do what we can't do without him. Dwi wedi dyfynnu o lythyr Paul at y Rufeiniaid yn barod, a mewn man arall yn y llythyr hwnnw, mae'n dweud fel hyn: "Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid." When we were yet still sinners, Christ died for us. The verse doesn't say he extended his love and gave his son for perfect people, but for sinners. Nawr, mae cariad a gweithredoedd Duw, maen nhw galw am ymateb bob amser. God's love always, always calls for a response. A beth ych chi am wneud gyda chariad Duw, gwedwch, y bore yma? Are you going to just turn your back on his love toward you, or are you simply going to ignore it, walk away? That's something for you to think about, to consider today. Ac yna'n drydydd, thirdly, this morning, God says to us through these words from the prophet Isaiah that I offer you a means, I offer you salvation through my Son, Jesus Christ." Rwy'n cynnig i chi iachawdwriaeth yn fy mab. Because under the law of Moses, the old law, the Old Testament, the sinner deserved to die. That was his fate. That's what was in store for him. But God loves the sinner, as I said previously, in spite of the sins. And he sent his son to die in the sinner's place. A Christ ei hun, wrth gwrs, yw ein hunig obaith ni. Os credwn ni yr hyn sydd yn ysgrifenedig fan hyn, yn y Testament Newydd, sail ein cri, ein cred a'n ffydd ni fel Cristnogion. Os deuwn ni ato mewn ffydd syml a didwyll, mae wedi addo iachawdwriaeth i'r aflanaf un. I had a friend who visited, I don't know whether you've been, I'd love to go myself, to Santiago de Compostela. Yeah, and the pilgrims' way there to Santiago. Seen it often on television, never been. But a friend of mine was there a few years ago, and he happened to be there on Corpus Christi Day. And I think I mentioned this as well. It's one of the great festivals of the Catholic tradition, something that we don't celebrate as good Protestants and nonconformists. We don't celebrate Corpus Christi Day, the transubstantiation. Yeah. Now, he described to me, and he sent photos most vividly. Thousands, tens of thousands, I think, had gathered there in Santiago de Compostela, in front of the cathedral, and I'm sure you've all seen the scenes, the long procession of priests and choir boys and altar boys came out, and then the bishop came out seated on his throne, being carried by other priests, and a canopy over his head, and all these icons and what have you. And they walked around the area and stopping at various shrines and statues and celebrating the Mass. Yes, marvellous, marvellous spectacle, and so I'd love to see it myself. Ond mae'r pwynt, well, mae'r pwynt dwi'n trio danlinellu, this is the point. You can't find peace of soul and mind or salvation in such religious ceremonies. Although they're very impressive, and the Bible says in no uncertain terms, you must come to God with a broken and contrite heart. That's the only way. With a broken and contrite heart. And then, and only then, can you find this peace which passes all understanding. Cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. Do you have that assurance this morning? Ydy'r heddwch cydwybod yna gyda chi bore yma? Os felly, allwch chi mynd ymlaen i ddweud gyda'r emyn, mae'r jiwbil dragwyddol yn awr wrth y drws. Fe gododd yr heulwen, ni gawsom y tlws, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni, gan ddiolch i Manon am gyfeilio mor hyfryd y bore yma. 199, 199. Dyma gariad. Pwy a'i traetha? Rhyfedd iawn, ei geiriau hyfryd Mary Owen, ond ni wedi dyfynnu, fi'n credu, un o'r llinellau yn y weddi, un codi ni uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad, pwy a'i traetha? Anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad i'w ddyfnderoedd byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad gwyd fy enaid uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wna i'm ganu yn y bythol wynfyd mawr. 199. Cawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Ac iddo ef yr hwn a'n carodd ni ac a'n golchodd ni oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun, ac a'n gwnaeth i ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid i Dduw ei dad ef. Iddo ef y byddo'r gogoniant a'r gallu yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.